Okay, kuri WhatsApp haje akantu k'ubwenge, akantu ushobora kubaza kakakwishura ikintu cyose, guys. Niko tugomba twerekane muri uno mwanya. Ndaguhe kaze kuri no channel yacu, nino page yacu ya technology, Filina Media EPC Mobile. Ndaguhe kaze kugira ugakurikirane, guys. Nyakantu utegereza kuza ukugurura WhatsApp yawe. Uhejeje kuyugurura, naka a, guys, urakabona, naka a, guys, aka a uriko urakabona. Ni ukuvuga umaze kugurura WhatsApp yawe, kaca kaba karimwo kuri WhatsApp, uzogasanga ahantu maja mu ma message komusa nk'aka murakabona ngaka ngaha kanditseko ngo Meta AI. No kuri Facebook, muze gukurikirana video narerekanye ukungene kuri Facebook ugakora, no ngaha tukatwerekane ukuntu ugakora, guys. Rero tudatevye, urinjira, uraza mu ma discussion. Ubona ko ngaha harimwo uruganiriro rw'abantu, ushize ukagafyonda, ukagakorako, guys, niko kaka, hama ukakabaza ikintu cyose ugomba. Jewe ibi nivyo nabajije, urabona yuko ivyo nakabajije vyose kategereje kanyishuye, guys. Rero tukatwerekane ukungene gakora. Ni ukuvuga uraza, wewe uraza ngaha, ico ugomba kubaza cose, yaba abantu biga kw'ishuri, ni ukuvuga iyi Meta AI yaje itavyorosha. Ico ugomba kubaza cose, nawe uba uriko urakora interrogation, wobaza ibintu vyose ukavyishura ufise telefone yawe, ariko nuko baba bariko baragukurikirana. Reka nkwereke rero uburyo ushobora kubaza ikintu cose kugira bikunde kakwishure. Kuvuga, guys, aka a ushaka ukabaza mu gifaransa canke mu congereza, niho nivyo kumva cane. Ikirundi ntabwo kagitahura, gatandukanye na za ChatGPT n'izindi za AI. Ni ukuvuga tuguma twerekane ukungene kagira nte gashobora kubaza, ushobora kukabaza ibintu hama kakakwishura. Tubaze ati quel type logiciel du traitement d'image. Guys, bwana jera akabagira ati mpa type ya logiciel ishobora kumfasha gukora ifoto. Guys, ucuza wewe ugafyonda ngaha, ucuza ugafyonda ngaha, ukemeza kugira bikunde kakwishure, kurya nyene umera nk'uwurungikiye message umuntu. Kuvuga wewe ukinjiye kurya twakinjiye, kuvuga ucuza ugafyonda ngaha, ufyonze kaca kaguha inyishu comme ça. Uca urindira, urarindira gatonyi, cituzanira ngaha. Il existe plusieurs logiciels de traitement d'image selon vos besoins, bivanye n'iyo ushaka: Adobe Photoshop, GMP, Canva, n'izindi zibandanye urazibona, guys. Ni ukuvuga ntikagucike aka kantu nak'ubwenge, kariko karorohereza abantu kuri ino si. Iyi ni AI iriko iragerageza kuvyorosha. Urabona yuko ivyo twabajije ngaha bituzaniye ngaha. Urashobora kuyibaza n'ikindi kibazo cyose ugomba. Ushobora kuyibaza ati quelle est la partie de la machine ordinateur partie de machine ordinateur. Guys, wewe jewe mbajije ibi, nawe urashobora kubabaza ibindi byose wumva byose bibaho, karakwishura kandi ugakuramwo inyishu rwawe. Wewe ico uhejeje kukandikira, ucuza ugafyonda hahandi nyene ngaha ukiona ikibazo ndakabajije naka partie ya ordinateur, ni kuvuga ama parties, kuvuga akaca kayampa, nza nkafyondako comme ça. Uca urindira. Urabona guys, ni ukuvuga ngaho igituma gatevye, urabona nanditse mugabo ntikarabona karayibonye. Sawa, message ngiyi, karatwishuye. Tuca tuza tukaraba ya ma parties yacu, ubona kaciye katuzana partie processeur, mémoire vive, disque dur, carte graphique et carte mère. Katuzaniye ama parties atanu. Kuvuga jewe nakabajije, sinakabajije yo hanze canke y'indani. Mugo bashaka kubaza les parties internes ou bien partie externe, ni kuvuga byose karakwishura. Nk'ubu jewe gaciye kama ama parties y'indani. Ni kuvuga nk'ubu nuca ndakabaza partie externe de la machine ordinateur. Guys, urabe karatwishyura hose, ntacyo kabaza ngo kareke kukwishura. Kuvuga message aha karindiriye kuyibona, nka kurya uba urungikiye message umuntu. Guys, ubona ko hakiri akantu ngaha, kuvuga connexion uno mwanya ziba ari zike. Nga aha adeke gusa hagiye ko akavema kerekana ko message irungitswe, nako kaca gategura icyo kukwishura nyine automatiquement. Guys, ndabashimire rero, ndanabakengurukire ko mwakurikiranye icigisho canje. Ni icigisho canje kandi canyu namwe kiza kubafasha kandi kizobafasha. Akantu nak'ubwenge, urabona ko jewe maze kubaza ibintu vyinshi, kila kintu cyose karakwishura, kila kintu cyose karakwishura. Rero ndabashimire. Hama uwutaragira j'aime kuri no page yacu agire j'aime na suivre na partage n'abandi bakurikirana iki cigisho. Mugende no kuri YouTube yacu mugire subscribe, mu partage n'abandi, mugire comment, kugira ntimuze mucikwe utu twigisho tuza turacisha kuri no channel yacu na page yacu ya Facebook. Tubaye kaze mwese, karibu, ciao ciao.